Menyelusuri Bukit Bakau, hutan belantara, merentasi anak sungai dan jalan batu kelikir serta tanah merah berlumpur. Semua ini adalah situasi yang dialami penduduk kampung Sungai Magandai di Kota Marudu. Terletak di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Tandik, aspek infrastruktur di kawasan itu masih lagi daif dan memerlukan perhatian. Lebih menyedihkan apabila penduduk kampung yang merupakan warga negara Malaysia dan Sabah yang sudah 63 tahun merdeka terpaksa melalui situasi itu sehingga kini. Bagi Nurziati Solboy, kesan jajaran jalan raya yang daif itu menyukarkan penduduk ketika kecemasan seperti sakit. Akuinya walaupun ada bantuan helikopter kecemasan, ia tidak mudah seperti yang dikatakan ekoran kekangan jaringan telekomunikasi dan internet di kampung tersebut. Berkenan dengan jalan raya, sebab ini merupakan jalan utama kami. Hal yang paling susah adalah ketika kami menghadapi masalah yaitu orang sakit. Sebab di sini tiada jalan, jadi kami terpaksa tunggu helikopter. Itu pun kalau kami dapat call, sebab lain di sini pun sangat tidak memuaskan. Jadi kadang-kadang kami terpaksa call helikopter. Helikopter pun kadang-kadang sampai, kadang-kadang tidak, sebab kadang-kadang orang tidak terima message daripada kami. Juga bila kami mempunyai hasil tanaman yang kami boleh jual di pekan, kami terpaksa membiarkan tanaman tersebut atau barang jualan tersebut layu. Sebab kami tidak mampu hantar disebabkan keadaan jalan raya yang tidak mengizinkan kami. Selaku anak muda berusia 25 tahun, Nurziati yang mesra dipanggil Yung turut menceritakan kesukaran beberapa rakan seusianya terpaksa belajar dan bekerja di luar ekoran masalah itu. Katanya mereka juga sukar untuk pulang memandangkan keadaan infrastruktur yang tidak sempurna. Dari hati yang besar, satu-satunya benda yang kami harapkan adalah untuk mendapat jalan raya yang bagus, yang selesa, yang mudah untuk kami keluar dan masuk ke kampung balik. Sebab tanpa adanya jalan raya, semua pekerjaan yang ingin kami lakukan betul-betul stuck di pertengahan jalan. Seorang lagi penduduk, Malakal Andang 33 tahun, turut berkongsi pengalaman pernah terkandas tidur di tengah hutan akibat jalan tanah merah tidak dapat dilalui menggunakan motosikal. Saya bermula daripada Pakan Kota Marudu jam 8 pagi tadi dan saya sampai di sini Sungai Magandai pada jam 11.48. Bermakna ada 3 jam bukan begitu, 4 jam. Sedangkan kalaulah jalan ini diambil perhatian dari pihak yang berkenaan, saya rasa tidak sampai begitu lama makan masa yang begitu lama untuk sampai di sinilah. Memang pada dalam perjalanan sama ada naik motor atau naik kendaraan seperti kereta, kadang-kadang banyak kalangan lah. Terutama kalau naik motor terpaksa kita surung-surung lagi. Kadang-kadang kalau musim hujan lagi itu kita bermalam pernah juga saya bermalam di tengah hutan untuk sampai ke Pakan Kota Marudu. Sementara itu, permasalahan infrastruktur itu turut diajukan kepada Ketua Kampung Sungai Magandai, Jabal Sikamung, yang mendakwa projek pembinaan jalan raya ini sudah diumumkan beberapa tahun lalu melibatkan 57 km dengan anggaran kos RM130 juta. Yang paling mendesak sekarang ada sejauh 8 km. Yang dari Jalan AFC masuk ke SK Magandai yang begitu teruk tu jalan. Jadi dengan harapan kami, penduduk kampung Magandai ini, kerajaan mencari inisiatif untuk membina jalan dengan cepat mungkin. Karena itu jalan sangat penting. Perhubungan guru-guru pun begitu teruk. Kami merasa kasihan dengan guru-guru, tenaga pengajar semua yang begitu mensabar itu jalan sangat mensabar. Jadi begitulah harapan kami agar kerajaan mempercepatkan pembinaan jalan raya. Karena dari jalan raya itu adalah sumber kehidupan kami. Itu adalah pembangunan yang lebih penting. Dengan bantuan segera kerajaan, sudah pasti lebih 700 penduduk di kawasan Magandai itu akan menikmati pembangunan yang sama seperti di kawasan lain.
Ini merupakan jalan utama buat hampir 400 penduduk Sungai Magandai. Mereka harapkan jalan ini akan dibaik pulih dan dinaik taraf bagi memudahkan urusan mereka menjual hasil kebun ke pekan-pekan terdekat seperti Pekan Tandik dan Pekan Kota Marudu. Dan pasti mereka mahu dimerdekakan daripada siksa melalui jalan lumpur dan juga Sungai Magandai itu sendiri. Sekian laporan saya Asim Hassan dan juru kamera Ebi Uza, Sarawak.